Assalamualaikum teman-teman. Hari ini aku mau buat jajanan yang lagi viral banget, yaitu klepon isi gula Jawa. Langsung aja dipantengin ya, dijamin halal loh. Nah, ini dia klepon isi gula Jawa. Begitu langsung dimakan, langsung lumer di dalam mulut. Langsung dipraktekin aja ya teman-teman. Terima kasih udah nonton video aku. Jangan lupa minta bantuan subscribe-nya ya, karena subscribe itu gratis.